non malom Karbi Anglong arlo along Birta ka chithang klong laki MP Horen Singh Bepen APHLC amai phuje ai katharapan Lucifer puki pudam aputhak abangke Karbi Anglong arlo hu chodot anpinlo All Party Hills Leaders Conference amai phu joining tika tharapan rongkhelan samatan lapen wan pungalong CEM penrat ka chingki ka chethana mai long Karbi Lucifer lopu MP Horen Singh Beke pangbarda maputhak pini APHLC pholoni ahawar atuma hinpen pherangkya mai padukpon MP Horen Singh Bialang Lia Bangke India Constitution ateng pen ki kroivek nangji abanglo bonta alang lia bangke dhoromalam ke pathe bangke Constitution karkan abanglo pusi dhaniram tiso hin pen pherangkya maelong ningje pon lapen Constitution alam সংবিধান alam alang leke rara phan ke pachinia bang phulo piniar nia bangke la dharma amen pen la bangso APSLC president ji ai kathar sara phana bangke Lucifer madangte alang like Christian alida usikipu puno dangte haladak constitutional long ki kopi sikipu ini tu India na constitution secularism democracy country pusipu di tepon sitame alang li bangke pinike ladake dharma alam ke wan pulo dangte inu da MP hoi pen bangke alang li ke constitution si karkan lo MP pendang lok CEM EM atuma phansetame ratsi ke pathe jongsi nangli tum rat akimang radakar iason alam the isita ningje pidon hai he radakar iason wan pi thek the polote MP MLA CEM EM anghoi anta COHC ke melo puta ningje ponthu farman yong si nangli lam the sita ningje dun hai he pulo dangte lake nangli MPR pupen masi jisuntuk nangto lapen ke nili ke jongdam je bangke Autonomous Council Chief Executive Member de lalang lita tuliram ronghang ta langli kipualam thedo jongsi akenang sobdo pulodante article 244 e farman ke ne labangso siamang hoipen ajada porsi tame jewobubji ne pranda chipiji pualangli labangso social media labangso YouTube record along bangke non tatu fogji MP Horen Singh Be UPDS asong do bomahut alang litum akimang ke autonomous state bonta non alang li MP mandate pen parliament along article 244 emate autonomous state aputhak lam thi sita kaningje dunde det abangke Karbi Anglong pen ti mahasau aradaphan kopai kilang nolo pusi ningje pon non hejong Kamatapur pua district aphan hempre ki PG alam klang tanglo bonta Karbi Anglong ke komentu ne pen ke hangdunta longdun un e laki komatsi ke chokchelo Langdam lo polote MP CEM ate Karbi Anglong Autonomous Council ke chariatum puta pherangkya maelong ningje ponthu Phuloni pen dirchuna rongpi Karbi Anglong live